Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sipong apa. Oke, terima kasih yang sudah klik video ini. Saya doakan semoga selalu diberi kesehatan dan kebahagiaan selalu. Oke, terima kasih juga yang sudah subscribe, yang selalu sudah mengikuti video saya. Saya ucapkan banyak terima kasih karena tanpa kalian saya bukan apa-apa ya. Oke, kita langsung saja untuk simak videonya. Kita akan coba untuk review Zippo advertising juga nih ya, advertising rokok, cuman rokok luar yang mungkin ini rokok jenisnya udah lama juga ya, namanya Salem. Saya pun baru tahu ini namanya rokok Salem, Salim apa Salem. Oke, kita langsung saja simak videonya, check it out. Ini dia kawan, tipenya kondisi nos ya, atau new stok lama. Ya begitu dah. Udah nih, Salem copot lagi. Oke, kita langsung saja simak videonya, Zippo-nya kayak mana nih. Ini dia kawan, untuk Zippo Salem. Dia finishing black matte ya, black matte, dan untuk tulisan sama gambar ini dia imprint. Untuk tahun dia 95. Nih. Ini ada cacat, bukan cacat sih jatuhnya, jadi bekas orensil atau segelnya nih, karena kelamaan jadi kering lemnya jadi begini nih. Sayang banget dah. Ini dia kawan. Insertnya untuk insert di 96 ya, kalau bottomnya tadi dia 95 tuh, garisnya ini 2, ini 1, masih belum pernah dibakar ya. Untuk buat yang suka koleksi Zippo rokok, ini termasuk bisa masuk koleksi ini, karena itu masuk lumayan jarang juga untuk Salem ini. Oke, terima kasih yang sudah mengikuti video saya, dan yang belum subscribe, mohon silahkan subscribe ya. Dukung terus channel ini agar makin berkembang. Oke, salam Sipong apa.